Ni sa bula saka na wekada na dau vakamuria na gauna vakarautaki, na noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Da vakavinavinaka ena noda iwase ni gauna oqo, ni sa tiko na noda vulagi, Selina Kuruleca, dua na daunivakasala ka gole mai ena Kuruleca Consultants. De vinaka me na qai vakamacalataki koya ga vei keda ena vuku ni veiqaravi ena vanua ka veiqaravi voli kina. Sa bula vinaka marama mataqali. Ni bula vinaka turaga mataqali, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na retio yaloyalo vaka kina na retio. Ena yakavi ni siga nikua, vaka ga vakaraitaka toka ya turaga mataqali, na yacaqu o Selina Kuruleca, au gone ni Namacu Koro mai Lomaiviti, vasu i Bureta, Ovalau, susu veiwekani kaukaua sara i Lasakau, Bau, Tailevu. Au veiqaravi tiko na tabana ni bula vakararaba, se da ke au mau vakalailaitaka sobu sara mai ya na mental health, se na kena qaravi na noda bula vakavakasama. Keitou tiko ga na dua noqu valenivolavola lailai. Gauna oqo au cakacaka tiko ena matanitu cokovata na WHO, na tabana ni bula raraba, se na World Health Organization. Vica tale toka ga na tabana lalai na matanitu vaka kina vei ira na vei NGO. Au vakaitavitaki au tiko kina na kena sagai tiko ga meda veivuke tiko yani, baleta na noda bula ni veimaliwai na veisiga, na noda tuberi ira na luveda, na kena laurai na noda cakacaka se na vakasala vakacakacaka, na noda bula vakailavo, na bibi tiko beka ni cakacaka keitou sa cakava sara tiko ga na gauna oqo, na kena laurai tiko ira na tara tiko beka na nodra bula, wili kece beka kina o keda, e? Na COVID-19 sa mai yaco tiko i vuravura vaka kina i Viti, na kena sa tarai keda tiko. Vakalekaleka sara ya. Vinaka, na vakalevu sara na ivakamacala marama mataqali, nuitaki ni sa na matata tiko yani vei kemuni na wekada na duavata toka mai na noda gauna oqo, na noda vulagi ena noda iwase ni gauna oqo. Me vaka ga na ka ni sa kaya tiko, sa tatara vakalevu tiko na mate na COVID-19, sega wale ga ena noda vuravura, tara toka na noda vanua, e so na wekada era sa tarai ira sara vakabibi na revurevu ni veika oqo, sa laki vakaleqa na nodra cakacaka, era sa sega ni cakacaka, e so beka sa vakalailaitaki na aua ni nodra cakacaka se na siga ni nodra cakacaka. Ia, oqo e gauna bolebole vei keda. Ena nomuni tutu se me vaka na nomuni sa vakaraitaka tiko ni o ni daunivakasala raraba, vakabibi ena noda vakasama. Vinaka, vica na ka lelevu sa laurai toka, e? Taumada meu tara mada yani na noda bula vakacakacaka. Matai na kena levu vei keda era sa biu mai na noda cakacaka, se vakalailaitaki sobu e musumusu mai na noda aua ni cakacaka, se musu mai na siga ni cakacaka, e? Io, na cava beka na kena irevurevu oqo? Vei keda yadua, keda sa kila sara tu ga na loma ni noda matavuvale, e? So beka na ka da dau cakava i liu, sa na via vamusumusu sobu mai. So vei keda, so matai ya, the reduced working hours, vavuna me dodonu meu tiko mai vale cakacaka, sa sega, au sa na tiko i vale. So matai sara ga ni ka e yaco ya. Kena ikarua, ira na luveda. Da sa matata kece sara tiko ga na gauna oqo vei keda na tabana ni vuli ni sa soli lavelave mai me da mai vuli na luveda i vale vata kei keda, se me dua e supervise, se me raica tiko na ka era cakava. So, homeschooling, e? Na kena vosa vakaperitania. Kena ikatolu, na noda veimaliwai. Levu vei keda, o keda na iTaukei, na noda bula, se na noda bula sara ga na wase Pasifika. Oya na noda dau saga me da dau veiraici, da dau soqo, keda na tamata dau soqo, e? Da dau lai talanoa, da gunu yaqona. Na ka kece vaqo sa vatabui, e? Dodonu me da muria na lawa, baleta na kena sagai tiko ga me vakalailaitaki se me kua ni veidewa yani na mate qo na COVID-19. Keu raica mada ga na tolu na ka ya, e sara ni da qai raica yani na qito. Da qai raica yani na noda access taka na keda kakana. Keitou raica mada ga e vica toka na ulutaga qo. Sa qai yaco mai vale, sa lailai mai noqu cakacaka, ke maba lailai tale ga na sede au na taura. Io, na noqu bili ena veisiga ena tu ga. Taura mada keu saumi rede tiko. Na tiko ga noqu saumi rede. Na nodratou wekana na luvequ ena tiko ga. Io, na ilavo i liu se vaqo, ruarua beka na ligaqu. Gauna qo sa dua ga na ligaqu, sa turu tiko mai na sede. Na cava beka au rawa ni cakava? Dua na ka keitou sa raica sara tiko qo na tabana ni bula, na noda bula vakasama, e levu mai na stress, e noda loma bibi, noda loma ocaoca. Sa tubu na wiliwili ni veimoku loma ni noda dui veivale. Sa levu na nodra cudruvi na luveda, levu tale ga na luveda era sa cawiri tu ga i gaunisala, sa sega na homework, sa sega na homeschooling, e? So, sa sega tiko mada na sede, sa levu mai na bili, qai so vei keda e sega soti ni vinaka na noda coping, se na noda saga me da raica, okay, sa yaco na leqa. Me na, da vaka da cudruvi noda boso, da cudru ni na cava tukuni tiko kina na matanitu qo, me sa oti maka na mate. Sega mada ga ni dua e laurai ni mate levu sara. Keda dau vinakata toso na gauna me da tara na mawe ni vako, e? Au kerekere. Ni sa da tara na mawe ni vako, leqa levu sara. Sega mada ga ni tou na veitalanoa tale tiko na gauna nikua, e? Tou raica na veiyasai vuravura, tou rai Igiladi, Italy, o Amerika. Dua na ka na kisi ni tamata ra sa tevu mate. Io, levu tale ga na tamata era sa bula mai. Tou lako mai na wase Pasifika, 6.3% of people who have contracted the illness all over the Pacific, e? Pasifika taucoko, e lailai mai na 6.3 ga na pasede. E naba lailai sara. Io, vei ira qo e levu tale ga ra sa recover, se sa ra bula cake mai. Io, sega ni kena ibalebale ni sa oti na noda vakatatabu. Io, sa bula ga au sa rawa ni fai tale job, se au sa bula ga au sa rawa ni lesu tale vuli, e sega. Baleta na mate qo, kena vosa beka vakaperitania, dau vakayagataki tiko vakalevu na veitalanoa. It's very fluid, e? E vaka na wai, na kena drodro, e veiveisau. Nikua dua na ka tou kila, mataka ni sa caka tiko mai na nodra vakadidike o ira na dau vakadidike mai vuravura, wili kina WHO, o ratou mai Amerika, mai Japani, New Zealand. Laurai tiko ni so tale na veitukutuku baleta na mate qo na COVID-19 e laurai tiko mai. Kena ibalebale, e sega ni tou kaya ga ni ko e sega, sa ratou bula kece qori sa set. E sega soti ni vaya na kena rawarawa. Se me da raica na flu me vaya, e sega ni vaya na o COVID-19. Vosoti au marama mataqali, de vinaka me na dua mada na cegu lekaleka, ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli, ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV, mai na noda vulagi tiko o Selina Kuruleca, dua na daunivakasala raraba ena vuku ni leqa ka tara na noda vakasama, veiqaravi ena Kuruleca Consultants. Au nuitaka ni sa na matata tiko yani na veika e rogoci rawa toka ena vuku ni vakamacala ena noda gauna oqo. Rawa mo ni na qai taro tiko mai na lewe ni vanua kevaka e tiko na vakatataro ena vuku ni leqa tara koto na noda vanua se tara sara toka ga na nomuni dui bula yadudua ena vuku tiko ga ni mate na COVID-19. Sega wale ga ni tara tiko na noda vanua, e tara sara toka, tara tale toka ga na noda vuravura, me vaka eda sa mai vakila tiko nikua. Marama mataqali, kerea ni vakuria tale mada na nomuni vakamacala. Vinaka vakalevu turaga Mata. Au meu tara sara mada ina noda bula vakacakacaka, e? Ni sa tiko i vale, sa na nanuma tale, vakabibi qo vei ira rawa ni ko ra sa vakatalai me ra lai cakacaka mai vale. Ko ra dau office job beka, era tiko na valenivolavola, sa sogo tiko e levu na valenivolavola, sa vakatarai tiko na cakacaka mai vale. Io, levu tale ga na gauna ni da sa cakacaka tiko mai vale, o noda boso e sa na solia tiko mai vei keda na output, se na ka e vinakati keda me da rawata e dua na siga, e dua na macawa, e dua na vula. Ia ni da tiko i vale, sa da tiko tale ga vata kei ira na luveda. Ko na homeschooling au kaya taumada, e. 8 na kaloko na mataka lailai, tekivu na nodra vuli na gone, iko tale ga 8 na kaloko, dodonu me sa tekivu na nomu cakacaka. Io, e sega soti ni vaka kina, e. Keda kece da sa tu i vale so na gauna, da kila na dredre ni bula vata kei ira na luveda vakabibi. A dredre ni sega ni na ka ca, but dredre na kena, na levu ni ka ra dau vinakata. Dua e tagi mai, dua rau veivalataka dua na ka, E dua vinakata mo lai vakamatatataka tale mada vua na vuli qo. So na gauna mo sa lai tekivu kina nomu cakacaka, sa na vei 10 beka na kaloko se 11. Me ra sa tekivu rawa mada na gone. Vakamatatataki mada yani vei ira na nodra cakacaka na siga nikua. A qai lako iko mo lai cakava nomu cakacaka, vakabibi tiko qo vei keda na marama tina. Oti ya nanumi sara mai o Naisulu me lili mada. O, se bera ni sava tiko ni to yani kana. Na gauna sa da qai tekivu cakacaka tiko kina, sa na gauna sa lai 12 lai 1. A qai caka tale na Zoom meeting se na noda bose, mo vosa tale vei noqu boso. Levu na ka dodonu mo rawata na siga nikua sa sega ni rawa. Au na kerekere tiko. Qo na noda bula na veisiga. This is the new normal, a? So, dodonu meda saga e dua na sala meda, naba dua, meda tukuna vei ira na noda boso. Sa dredre tiko na noda, mo na cakacaka mai na 8 ki na 4 na veisiga, vaka au cakacaka tiko mai na vale cakacaka. Ia sa na vaqo, me ni vakaraitaka ga mai na ka ni vinakata mo rawata nikua, dua na ripote se rua, se 10 noqu sale, se 15. Io, na qai cakacakataki au na vanua au rawa ni codo yani kina na ka mo rawata baleta noqu ka ni cakacaka. Io, tiko tale ga o so vei keda era sega ni tukuna vei nodra boso na ka ra vinakata. Ra tiko ga, caka tiko ga mai na veisaumi na veimacawa rua, veimacawa va, io, wawa tiko boso me ni vosa tale yani, sega tale na vosa yani. Sa qai mai ca tu nomudrau veimaliwai kei nomu boso, iko vaka sa sevaki nomu boso tu. Too many demands. Ia sa sega ni o cakava baleta ni tiko tale ga na nomu cakacaka mo qarava loma ni vale, au kerekere. Qo na imatai ni gauna na noda bula taucoko meda mai yacova tiko se meda bulataka tiko dua na bula duidui sara mai na bula da sa ciciva makawa tiko mai. So we need to be honest, e? Meda dau vosa vakadodonu, ke sega ni matata tiko so na ka baleta mai na noda vale cakacaka, da tukuna vei ira na noda boso. Ke sa sega ni da cakava baleta ni levu tiko na noda ogaoga ni ra tiko i vale na luveda, da vakaraitaka vei ira na noda boso me rawa ni da dau cakacaka vata. Kena ikarua ni wasewase ni cakacaka, o ira ko ra sa biu sara ga mai vale cakacaka. Se lailai, dodonu mo cakacaka lima na siga, sa cakacaka ga e tolu na siga. Au kerekere, ni da sa tiko i vale. Mai na vakananuma tiko, sa vaqo, keitou dau cakava tiko qo, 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 mai na vale cakacaka, o, io, kea. A oti ya, e? Na cava beka au rawa ni cakava nikua me vukea na noqu bula ni mataka? Ya na noda taro yadua. What can I do today to add value to my life and that of my family for tomorrow? Mo vukei au, vukei kina noqu matavuvale ena siga ni mataka. Sega ni if or but, o, io, boso koya vaka favour-taki ka ga ya, o ratou ya, o ratou sega ni qai vale, o kedatou ga tou qai vale. Warai, warai. Ka qo e tara kina na noda bula, e? So, ni da sa tiko i vale, eda veireki na cava rawa ni da cakava. Levu na gauna keda dau nanuma meda lai volia tale mai so na yaya. Oi, lai volia mada ga mai so na plastic me caka kina na taga ni teisenikau. Vakacava meda vaqara container lala ni ice cream, na tavaya lala ni juice. Musu ga veimama, tawa kina qele, caka kina so na qara. Tei kina na seedlings, se na kateni ni yaloka lala. Rawa ni bucini kina so na kaveti. Oti ya da qai transplant. Meda saga tiko na cava au rawa ni cakava me vinaka cake kina noqu bula, meu kua ni vakananuma tiko na noqu cakacaka se na lost income, e? Na sede sa sega ni na yaco mai. Levu vei keda vakayagataka tiko na sede meda lai volivoli kina market, da lai volivoli kina store. Sega, keda sa sega ni lako mai na sede, dodonu meda vaqara tale so na sala meda na ivurevure ni lavo. So beka vei keda da tiko voleka i baravi. Gauna qo ke o sega ni o dau siwa tiko, au kerekere me tou sa qai yani. So vei keda, keda sa levu tiko na noda siwa, au vakavinavinaka sara ga kina ya. Io, da qai kauta tale mai na noda iqoli. Da qai mai volitaka, qai lai voli tale o tinika. So na ka lalai vaya dodonu meda sa raica. Baleta na noda, na dua na sala levu ni noda tarova na noda tauvimate, oya meda kana bulabula, kakana bulabula. So eating healthy every day becomes a bigger priority, e? I liu keda dau kaya tiko ni o Viti na gauna nikua, kedatou na mate ni suka, na mate ni uto, tiko sara i cake. Keda veisautaka ga vakalailai na so na ka lalai qo. Tou sa sega ni lai volivoli na sitoa, io, tale ga sa sega ni cakacaka mai. Nikua dua na nodatou plot. Yadra na mataka, keda na luveda da lai tea 10 na ibuke tavioka. Se 10 na ibuki na kumala. A dua na toso ya. A so na kaveti. 3 weeks time transplant. Ni ra raica tale tiko ga na luveda ni da sagai keda tiko vaya, ira na sini bulataka na kedatou sa na waraka tiko ga me cava, solia mai na matanitu. Mo sa soro rawa. Mo sa sorosoro rawa, e? Keda sini ka tamata sorosoro, keda ka tamata qaqa. Au vinakata meu vakadeitaka tiko vei keda yadua ya, e? What we're going through qo e temporary wale ga. It will be a bit long, but it's temporary. E kena ibalebale ena cava e dua na gauna. Io, keda vinakata me datou qai rai lesu, kedatou a cakava kece na ka, tou bula marau tiko, tou bulabula, baleta ni tou kana kakana bulabula. Era vuli tiko na luveda, ni ra, na gauna ni vuli na siga, era cakava tiko na nodra fika, era cakava tiko na nodra wilivola. Na wilivola, 20 na miniti, dua na siga, gone kece loma ni nomu vale. Veitalia sara ga se form 7, se university, must read 20 minutes every day. Na nodaru bula vakaveiwatini. Daru veitalanoataka tiko se sega, na cava rawa ni daru veisautaka. So na veiqaravi keitou cakava tiko na gauna oqo, so sara ga na veiwatini, vaka au sa vakaraitaka oti tiko. Sa levu na veiba, na veivala mani matavuvale. Baleta ni matai ni gauna, kedaru sa daru mai tu vata sara tu ga siga bogi, dua na gauna balavu. E? Vaka ga daru se qai veidomoni vou. Io, oti ya daru sa qai mai vakaluveni sa vaka e se yavu tiko mai vamalua na kemuni kamica, e? Io. Vosoti au marama mataqali. Dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni qai vakuri tale tiko na veitalanoa. Ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Ni vakarogo saka tiko mai na gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV. Sa na toso sara toka na noda veitalanoa, nuitaka ni sa na matata tiko yani, kamikamica tiko na veitalanoa eda rogoca toka ena noda iwase ni gauna oqo. Marama mataqali. Ia. Au tinia toka ga na nodatou veitalanoa, na vakasama, sa vaka e seavu tiko mai vamalua na kemuni kamica, e? Io. Sa tubu tiko na veivala loma ni noda dui veivale, au kerekere. E tiko na gauna keda na veicudruvi kina. Na noda bula taucoko, e? Tiki ni bula ya. Tiki ni noda bula ya. Ia au kerekeretaka ga meda dau qarauna so na itau ni noda ivosavosa vei ira na luveda, vei ira na noda lewe ni vale. Taumada, vica na vuvale keitou sa mai cakacaka vata tiko baleta ni vaka e levu sara ga na lomaocaoca, e? Ka e dua na ka e vakaraitaka tiko na turaga tubutubu loma ni matavuvale qo. Sa kila sara ga vei ira na gone qo, sega ni ra vuli lesoni, keep talking, e? Na gauna ra sa online kina me ra veitalanoa vei ira na nodra qasenivuli, biu tu mada ga qasenivuli, ra raba cake mada ga vaka friends, me ra veitalanoa loma ni online, e? Na biau livaliva, e? Io, sega, sa vakasevaki sara ga, sega ni rawa ni ra focus. Isa. Kila, o ira na luveda ke ra tu mai koronivuli qo, vosa tiko ga vaqo ira na qasenivuli, ra tamosa ga loma ni classroom. But now, they are doing it online. Kila, i liu, physically, dua na gone vakasagai au, ei, e cava? Fai na qito, e? Taura nona rapa, nona peni. Nikua keirau sa sega ni vaya, keirau sa rawa ga ni veivosaki na gauna keirau on tiko na neirau talavo, na neirau online learning, se me keirau qito game tiko. Au sa qai kaya vua na itubutubu turaga qo, o iko vata kei au, kedaru sa qase. E, kedaru sa dua tale na itaba, da sa tubutubu. Io, kedaru tale ga, dua na ka na nodaru mistake ira se noda vakananumi ira na noda itokani vakacakacaka. E, sa cava ratou cakava tiko, mo qiri mada, se da text, se cava. O ira na luveda, ira mistake ira tale ga na nodra classmates. Dodonu meda solia tale ga vei ira na galala mera veitalanoa, mera qito online. Baleta qo tale ga na nodra sala ni veimaliwai, sa ra sega ni veitarai vaqo, era sa veitarai ga ena muana livaliva. Au kerekere as parents, so na gauna so na veivosaki sara ga dau tu mai na noda dui veivale, da veicudruvi, baleta ni da nanuma tiko o keda ga me dodonu. Meda dau soli vakasama, da dau veirogorogoci. Ya tale ga dua na tiki ni noda bula na ka iTaukei, e? Keda dau veirogorogoci, e dina ni na tiko ga na liuliu ni matavuvale. Io, sa kerekere vei kemuni na liuliu ni matavuvale. Da solia tiko na galala me vosa tiko na, Ke dua na ka e nanuma o Na, dodonu me caka loma i nomudou matavuvale, dou talanoa, dou dabe vata. Ke so na ka dodonu me ra cakava tiko ira na luveda, na nodra ka vavuli se na veivuke ni da sa tiko kece i vale, me vamatatataki vei ira. So vei keda, keda sega ni tukuna vei ira na luveda me ra caka mai na loga, tataviraki mai na rumu, bera ni da mai katalau. So vei keda da nanuma ga ni ra na kila. Sega, na ka ga datou dau cakava tiko i liu, dodonu me, ke a programutaki vavinaka mai, era na kila na luveda. E levu vei keda, ba ni da yadra ga da sa lako i cakacaka, keda nanuma ni ira sa cakava tiko. Ni da sa tiko vata vaqo i vale, sa da qai, oi, sega, o house girl bagi e mai cakava tiko na cakacaka qo. Oi, nodratou nei na gone ga dau cakava tiko na loga. Vaka da yalo katakata tale kina. Taura sara ga na gauna oqo me da vavulici ira na luveda na cava eda nanuma me ra cakava. So vei ira na luveda sa luva ga vaqo na sapo se na torisese loma, bi loma ni washing machine. Segai, kedaru tubu mai dua na gauna, qai o saga mo bi cakava ya, sapo in the rubbish bin, e? Dodonu me da savata, me da valiliga, da maroroya mai na isulu. So na ka lalai vaqo, a yali tiko ena noda tiki ni noda bula. Keda sa vanuinui tale tiko vei na dua tale, se dua na noda, dua mai veiqaravi tiko i vale, me mai cakava tiko na cakacaka ya. Qo na cakacaka dodonu me ra sa vavulici kina ira na luveda. Dua na siga o ira vata kei ira, ira na vamatavuvale. So they need to learn, e? These are life skills. Ni ra sa vulica rawa oqo, na samaki ni valepo, na samaki ni valesili. Era na qai rawa ni cakava na gauna sa dua ga kina nodra vale. Io, ke ra vasabi sala tu ga mai, ra na nanuma, oi, sega, set, vaqo na noda bula, sega ni vaya, e? Na tiko i vale, na levu na fika sa soli tale tiko ga mai vei ira na, vei agencies ra sa tu qo i Viti, e? Wili kina na UNFPA, na WHO, laurai tiko kina ni sa na dua tale ga na ka na tubu ni bukete e nanumi ni na yaco. Sega ni Viti wale ga, vuravura taucoko, e? Na wase Pasifika e nanumi toka ni na tubu ena 30 na pasede. Na estimate sa tiko, e? Keitou veitalanoataka tiko, e vinaka beka qo, ba ni keda se lailai tiko na noda iwiliwili. E vinaka e ca, e? Ke tau mai na gone vuravura, io, meda mai qarava. E? One thing is getting pregnant. Dua tale na veitalanoa na noda cakacakataka meda qarava ira na luveda. Dua tale na vanua dodonu meda rai kina, au a sa kaya toka mada na noda dau veisiko, na dau soqo. Gauna qo sa sega. Io, ni da sa tiko ga mai na noda matavuvale, eda cakava tiko na lotu. Meda soqo vata tiko na veisiga tabu, meda lotu mada ga vakamatavuvale. Levu na vanananu, na vadidike sa tiko, dua na ka na bibi ni vakabauta, e? Na vakabauta na Kalou, na so vei keda na tukuni tiko, da masu tiko ga. Se tiko ni savata na ligamu. Vakabauta tiko na Kalou. Au kerekere. Kalou e solia tale ga mai vei keda na, vei ira na vuniwai, vei ira na dauvadidike na vakasama, me ra rawa ni vasalataki keda na bibi ni sava ni liga. You know? So, yes, e tiko ga na noda vakabauta na Kalou, dodonu meda vakabauta tiko na Kalou bula. Io, dodonu tale ga meda vagataka dua na gauna qo ni da sa tiko vakamatavuvale, eda lotu tiko, eda veitalanoa tiko, se sega. Sa dola tale na kena caka tiko na lotu na veisiga tabu, e caka tiko mai na retio yaloyalo se na live streaming. Da dabe vata vakamatavuvale, da sa sega ni lako valenilotu, sa sega na ulubale. Dodonu meda raica na lotu. Na ka tiki ni noda bula bibi na ka taukei tale ga na lotu. Dodonu meda raica, e. O ira beka vei keda tiko loma ni noda dui matavuvale, so na qase, elderly people. Da raici ira vakawasoma. Levu na gauna keda dau raica se da dau veivosaki tiko ga vata kei ira na luveda se ira ra wavokiti keda tiko. But ira na qase, ira tale ga veitalanoataka, era tara tu na nodra bula na ka e sa yaco tu qo. O yau, o tamaqu e sa yabaki 76. Na gauna se qai tekivu kina vakatatabu, tukuna o tamaqu, sega, au rawa ni lako ga i tauni. Sega tamaqu, au kerekere, iko mo kua ni lako i tauni. No, I'll be fine. Sega tamaqu, baleta na ka qo ena rawa ni yaco vei iko. E veigauna kece meu remind-taki koya tiko. Gauna qo sa bese sara ga ni lako i tauni, sa set. But me ra vakadeitaki tiko, it's not that E sega ni ra na tauvimate sara ga, but they belong to a higher risk group, e? Vaka kina o ira na gone lalai sara. So na ka lalai vaya, au kila na noda ituvaki ni vakasama, baleta beka ni dua na gauna, matai ni gauna, na noda bula taucoko, meda yacova mai kina dua na vatagedegede ni bula oqo, ka vou kece vei keda, io, au sega ni kila mo lai waritaki tamaqu tale, se mo lai waritaki ya, sega, ya, dodonu meda sa vulica, e, da varogoca tiko na veivasala lako tiko mai na tabana ni bula, na vasala sa kaburaki tiko na voleka ni na nodatou radio station taucoko, meda muria. Era vasala tiko mai baleta ra sa tiko na kena vadidike, tiko na kena research, sa tukuni tiko mai kina na ka meda cakava. Vosoti au marama mataqali, de rairai vinaka me na dua tale mada na cegu lekaleka. Na gauna vakarautaki, noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti kei na FBC TV. Ni vakarorogo tiko mai ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli ena Radio Fiji One, na Domo i Viti kei na FBC TV. Sa na toso sara toka na veitalanoa, vei kemuni na wekada na dau vata toka mai, kevaka e tiko na vakatataro, na qai dola tiko na talevoni, naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Marama mataqali, ni vakuria tale mada nomuni vakamacala, au kila ni levu tale na kisi e tiko ka semati tiko ga ena vuku ni revurevu ni veika sa tara tu na noda vuravura ena gauna oqo, e ya na mate na COVID-19. Vinaka. Dua tale na, au sa tukuna oti tiko na vadidike sa tiko baleta na nanumi ni na tubu sara vakalevu na bukete. Ia, sa tiko tale ga na vadidike ni sa tubu tiko na veimoku na noda dui loma ni matavuvale. Na kukuna, vei kedatou i Viti, o Viti, bera mada ga na COVID-19, na nodatou na rate ni kukuna se nona digitaka e dua me yalana koso nona bula, sa toka rawa i cake, we're in the top 15 per capita in the world, e? In terms of suicide completed and attempted suicide. Okay. Ena nona digitaka e dua me yalana koso nona bula. Vica na macawa sa oti tiko qo, keitou raica tiko ni levu sara era sasaga tiko na cakacaka qo mera tinia koso na nodra bula. Au kerekere. Keda kece eda lomaocaoca. Au vosa tiko beka ni qo, dou nanuma tiko, sega tiko ni lomaocaoca tiko marama mataqali, segai. Keda kece eda va issues, e? Da tiko kece na noda leqa, tiko kece na dredre da na sotava na veisiga. Io, meda dau vaqara e dua meda rawa ni veitalanoa kina, da veitalanoa vei ira na noda itubutubu, vei keda na gone, vei keda na qase, e rawa ni da lai qiri vei ira na noda vuniwai, se qiri vei iratou na ovisa, se o gole sara ga e dua na health center, se o qiri va na helpline, e, na Lifeline helpline, se o ratou na MSP, Medical Services Pacific. Vei keda na gone, e rawa tale ga ni da qiri yani va na child helpline. Levu na vanua eda rawa ni qiri kina meda saga meda wasea kina na noda loma bibi se na rarawa e tara tu na noda bula. Baleta ni sa rui dredre, dua na gauna dredre keda tiko kina qo, e? Matai sara mada beka ga ni ka mo kaya. This is a very different and difficult time, e? Gauna dredre, gauna duatani beka na noda bula taucoko. Meda yacova mai dua na bula vaqo. Na kukuna gona se nona digitaka e dua me yalana koso na nona bula, e vica na fika sa toka, e sa toso sara tiko i cake. Toso sara tiko i cake, toso sara tiko ga vakatotolo. Levu na kisi ni nona, ni suicide, e rawa ni stop taki, e rawa ni prevent taki, e rawa ni tarovi. Na kena idina sara ga o koya e nanuma tiko na cakacaka qo, au kerekere. Au vosa tiko yani vei kemuni, ke o yalobibi tiko, saga me dua drau veitalanoa, dua na tamata o vakabauta ni na rawa ni vukei iko, se na rawa ni kauti iko e dua na vanua e rawa ni solia kina vei iko na vakacegu. Valotu, se nomu boso beka ga i vale ni cakacaka, rawa ni o qiri vua, se dua beka dou tiko nomudou yasa ni vale, nomu neighbor, o kila ni dou toka vua, rawa ni so na soli vakasama. Se rawa ni o dabe sara ga vata kei nomu lewe ni vale me drau veiwasei ke dua na bula dredre o sotava tiko, e. Na ileqa kece e tu i vuravura oqo e tiko na kena iwali. There will always be a solution, e? E dodonu ga me da dau veitalanoataka. Na sini tiko kece beka vei au na iwali ni leqa. Sini tiko kece beka vei iko turaga mataqali na iwali ni leqa. Io, kedaru ni qai tale vei dua tale me vukei kedaru mai. Ia, na the beauty beka se na talei. Na talei ni noda bula na kawa iTaukei. Keda dau veirogoci, da dau veiraici. Na gauna sara ga oqo, meda vakaukauwataka tale, meda sikova tale so na noda ivakarau da kilai tani kina. Na noda dau veimaroroi, meda raica lesu, e. Me rawa ni toso sobu kina na iwiliwili vei ira na noda era sa nanuma tiko me ra lana koso na nodra bula se era sasaga oti. Vica na kisi, tara sara tiko na bula ni matavuvale. Dua na gone yabaki 9 na macawa rua, macawa sa oti. Dua yabaki 20 na macawa ni liu, yabaki 80. Na kisi kece qo, e rawa ni da veitalanoataka. Rawa ni tarovi, da qai mai, da dabe vata. So na gauna keda saga da leqa tiko, keda madua tiko beka na kere veivuke. O ratou qo, o ratou na nanuma niu leqa tiko. Kila davo keda da leqa kece. Ke madua ke o raica, au raici mataqali toka yani qo, vaka e dua tani vei au na vukivuki nikua. Dodonu mo kaya ni vaka, e, mata, e, vakacava, se tiko, duru ligu ni ti, se dua na ka, e, vaka o rairai wari tiko. Ke mani vuki mo mataqali qai kaya mai vei au, se dua kina nomu bisinisi, set. Io, sa dredre ga, au sa kaya rawa ni vei mataqali ni au kauwai tiko yani na nona bula. Nona bula. Levu na gauna, na kisi ni nona digia e dua me yalana koso na nona bula, baleta o koya nanuma ni sa sini kauwaitaki tiko. Kerekere, meda dau veitalanoa, da dau veituberi, da dau veivavulici. Everybody has problems. E rawa ni na wali na leqa, io meda cakacaka vata. Na veigauna kece, e. Ni vosoti au marama mataqali. O na kila vakacava e dua, ke sa via saga tiko me na kauta tani ga vakataki koya na nona bula. Vinaka. E vica toka na vakatakilakila lelevu, e. Dua, o koya sa na tekivu veisau na nona ituvaki na nona bula. Io beka au gone mamarau. Qai raici tiko mai au sa sini dau veilakoyaki yani meu lai talanoa vata kei kemuni noqu itokani, au sa lai tu ga noqu rumu na veigauna kece. Naba rua, au gone beka dau kana. Sini sa via kana, au sa lai davo tu ga na rumu, sini via mai vosa vei kemudou. Ra lako yani na veiwekani, o ratou na tavalequ, mera mai veivavosaki au, sega. Dua tani sa veisau na noqu itovo ni bula. Dau, na so na iyaya, noqu iyaya talei au dau maroroya. Taura mada au gone dau qito rakavi. Sa na tekivu soli noqu prize possession, noqu rugby boot, sa na soli, oi, noqu, io, nomu yani, sa, baleta au sa varau lako tiko dua na vanua. Levu na gauna ira dau cavuta mai so na ka, e. Au sa na varau lako tiko dua na vanua yawa oqo, iko na sini rawa ni lako vata kei au. Na vanua au lako tiko kina oqo, au na lai raici tua tale kina. So na vosa vaya, ni ra kaya tiko mai na luveda se ira na noda itokani vei keda, dodonu, ai, o tua. Dodonu mo siqe. Siqe sara ga, same time. Baleta ya vakaraitaki tiko vei keda ni o koya sa via vakaraitaka tiko mai dua na ka, e, dua na ka e yaco tiko i lomana. Levu na gauna era na, ke tauvimate, if they suffer from a mental illness, dua na tauvimate ni nodra ituvaki ni vakasama, ya na depression, e? O ira na depressed, ke ra sa gunu vuanikau, they will be okay. Less than 3% will actually attempt suicide. So, e tiko ga o ira ko ra na predispose, ena rawa ni ra na lai cakava baleta ni ra sa tauvimate rawa tiko na nodra vakasama. Io, levu sara ga na kisi, io, e sini o ira na tauvimate, o keda sara ga na tu qo na bula vinaka tu. Bula vinaka tu. Io, levu ga na noda lomaocaoca, vata kei na noda sini kila na cava meda cakava me vukei keda. And we afraid, se da madua, meda tukuna tale, se meda wasea vei dua. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli, ena Radio Fiji One na Domo i Viti kei na FBC TV, marama mataqali, me na dua tale mada na cegu lekaleka. Ni vakarorogo saka tiko mai ena iotioti ni wasewase ni noda veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna ni Vakekeli mai noda vulagi tiko o Selina Kuruleca, ivakalesilesi, e dua na ivakasala raraba ena leqa e sotavi keda vakabibi ena vuku ni mate na COVID-19, ni da raica vakavakasama se veitalanoa vakavakasama ena vuku ni ulutaga tarai keda toka ena gauna oqo. Marama mataqali, dodonu me na wasea na noqu leqa? Kerekere sara ga turaga mataqali ni wasea na, me da dau veiwasei, e? Levu na gauna keda dau sini veiwasei, ba keda nanuma tiko, o niu tukuna qo, o koya na qai nanuma niu leqa tiko, se o koya na qai lai kaburaka tale na noqu leqa, e? Keda digia na tamata, keda kila na tamata era ni da wasea kina na noda leqa, ena maroroi keda, ena vukei keda. O keda ni da sa rogoca ni dua e leqa, au kerekere. Sa mai digitaki o iko me tukuni vei iko na nona leqa, baleta o koya vakabauti iko ni o na rawa ni vukei koya. Da kua ni vakasabusabutaka na veivakabauti, e? Dodonu me da saga, ke da rawa ni veivuke, da veivuke, ke sega ni da veivuke, da tukuna vei ira na cava iko rawa ni cakava, se na vanua cava rawa ni o gole kina mo lai kere veivuke se kere vakasala kina. Bera ga ni oti na nodatou veitalanoa na yakavi nikua, dua sara ga na ka au vakasamataka tiko, au sa kaya oti tiko ni sa tubu cake tiko na wiliwili ni veimoku, tubu cake tiko na kena nanumi ni na tubu na bukete. Ni na tubu cake tiko na, e levu na ka ena veisau, e? Dodonu me da dikevi keda vata kei na cava eda cakava tiko, na coping mechanisms, e? Dua sara ga na ka tale ga e laurai tiko ni sa levu tiko na kena vakayagataki tiko na alcohol, se na wai gaga ni veivakamatenitaki. Au kerekere. Sa sega tiko mada na ilavo, baleta ni da tou sega ni cakacaka tiko. Sa rauta mada na gunu, e, ke dau one box tiko na, se dua na macawa, dua na kateni se rua. Na gunu yaqona ni valagi, au kerekere. Lailai tiko na noda tou sede na gauna oqo, levu na gauna ni tou gunu yaqona ni valagi. Sa oti ono na tavaya, vakacava ono tale. Sega ni dua na ka vinaka e kauta mai. Na gauna lekaleka ga oqo, dodonu me tou saga me vakavoutaki tale kina na nodatou veimaliwai vakamatavuvale. Vakavoutaki kina na nodaru veimaliwai vakaveiwatini. Vakavoutaki kina na nodatou veivinakati vata kei na Kalou. Na gauna oqo, e. Au kerea me tou raica ni na alcohols, na kana tavako, tou raica sara tiko ga oqo na nodatou vanua na kena tubu cake na kisi ni wai gaga. Ni veivakamatenitaki. Ni veivakamatenitaki. Da raici ira na luveda, e, baleta levu ira sa ra lusu sara tu ga, levu na gauna, na peer pressure, e. Ra lako mai na nodra itokani, ra mai kaya me, oi, qori tovolea ga yani, se tou lai gunu bru mada. Na veika kece qo ena sini vukea na nomu bula ni mataka. Nikua tou gunu beka qo, tou sa marau, tou sa mateni. Ia mataka sa qai lako tale mai ni sa qai lala vinaka sara na taga qo. Sa da via kana toka, sa ratou qai toka na luvequ, tou qai mai veimatawa toka yani vale. Alcohol and drug use. Na gauna qo, na gauna ni COVID-19, e sa tubu sara i cake vakatotolo. Sini Viti ga, vuravura taucoko, e. So, au kerekere, ke dua eda raica tiko ni vaka e sivia mai vakalailai nona gunu, me tou kerekere vei ira, rauta mada qori. Cava tale o rawa ni cakava? What is the alternative? Tou tereni, se tou taubale, se tou lai cukia mada yani so na buki tavioka. E dua tani na activity me caka, me rawa ni kua ni malele na yaloda na noda lai gunu bia, se gunu yaqona vakalialia, se kana tavako, se tavako ni jia, se kana suki, ba ko kece ya, sa leqa tiko na noda bula vakailavo, sa na kauta tani na noda bula vakailavo. Ia sa na qai vakavuna tale ga na kena mai veilecayaki tu na nomu vakasama, baleta ni sa dua tani na gone e vodo tiko. Ni sa na oti kece ya na nomu mateni, sa na qai mai tu na leqa ni bula ena veisiga, baleta na dredre se na tiko ga, e. Na dredre se na revurevu ni COVID-19 qo, e nanumi tiko i Viti, vuravura taucoko. Na vei tolu tale beka na vula, e? Tou sa rogoca tiko na kena vuka na waqavuka na vei, maybe mate sara na vula o July. Se bera ni dua na ka se matata, e? It's very fluid. Vaka ga na wai, e? Na wai ke da dolava na veivo, ke dua na duka e lako i loma, veisau na rairai ni wai. Dua e biuta i loma dua na vatu, veisau na rairai ni wai. E vaka sara tiko ga ya na COVID-19. E rawa ni veiveisau, e? So sa dredre, e bibi me da rogoca tiko na itukutuku dina. So na vanua da access taka kina information. Da rogoca tiko na vakasala, da raica tale ga na cava keda rawa ni cakava yadua na noda bula me vukei au vata kei au, mo vukea tale ga na noqu matavuvale. Ke mani vuabale tiko nomu bilo, levu tiko na nomu silini, se levu tiko nomu teitei, au kerekere, da raici ira na wekada. Keda na iTaukei da dau kilai tani na dua na bula da dau kilai levu kina na bula ni solesolevaki. Gauna sara beka ga qo, keda tu va na koro. Rawa ni da taleva tale mada yani, ke sa luluqa tiko so na noda vakarau vaya, da dau kilai tani kina. O momo sa qasi tiko mai, e cava beka, kau mada yani dua na kena kakana. Levu na gauna keda vasaqa ga na mataka ni Siga Tabu na vula vou, qai kau na kakana. Vakacava na veisiga? Gauna qo sa kerekere meda raica so na ka lalai vaya, ke levu tiko vei iko na ka rawa ni o veivuke kina. Sega ni tukuni ga na kakana mai na sitoa, na kakana sara ga e tu vavuliti keda, da tea, da solia yani, da veisuliaka. Ke tiko beka na nomu kaukauwa iko marama se turaga lotu, se marama se turaga qasenivuli, sa vakacegu mai, o tiko i vale, raica tiko dua tale na matavuvale, levu tiko na gone i kea. Cava, rawa ni o ratou qai mai, me ratou mai vuli vakalailai vei iko, tolu, va na aua dua na mataka. Dua toka vei iko na 20 na dola se saqa tiko mai na kemudou vakasigalevu vata. So na ka lalai vaya meda raica ena vukei keda. Healthy coping mechanisms, e vukea tale ga na tamata e leqa tiko, e. So, o yau na noqu rawa, o yau va na cakacaka au cakava tiko qo, rawarawa sara meda digia e rua na ka. Da digia meda lako vaqo, meda raica ga na yasana ca na kena sa tarovi kece ga na ka, se da raica na yasana na ka au rawa ni cakava meu vavinakataka kina na noqu bula vata kei ira na bula na wekaqu. Koya beka ga ya, turaga mataqali. Me mai cava toka ga na veitalanoa, kerea ke tiko tale e dua na itukutuku ga ni veivakadeitaki. Kevaka e so era rogoca tu mai na veitalanoa oqo, rawa mera na veitaratara kei kemuni, dua na gaunisala era na veitaratara kina ena vuku ni taro ivakasala. Na noqu naba ni telefoni sa toka ga qo vei turaga mataqali, ya na 99 se 99, 9922237. 9922237. Se rawa ni veitaratara mai na vale ni walesi, se na email na selina@kuruleather.com. Na otioti beka ga ni vakasala, keda tamata qaqa, da tamata dau veirai, da dau tamata dau cakacaka, e. Na gauna sara ga qo au kerea, da raica lesu, meda saga. Da vakaukauwataka ga na noda bula vaveiwekani, vamatavuvale, vata kei na noda bula vata kei na Kalou, me rawa ni vukei keda ena noda siga kei na noda bula yadua. Vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Selina Kuruleca, dua na dau ni vakasala raraba ena vuku ni leqa e tara koto na noda vanua ena gauna oqo na COVID-19, da veitalanoa tiko ena ituvaki ni bula vakavakasama. Ka gole tiko mai na Kuruleca Consultants. Mai noda vulagi tiko ena gauna vakarautaki oqo, sa na cava tale tiko ga kina na iwase ni gauna vakarautaki oqo. Vinaka vakalevu sara marama mataqali na nomuni solia na nomuni gauna. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekada na vakarogo toka mai, na wekamuni o Butabua, ni kalougata tiko.